Gottes Segen. Deus abençoe. Wir werden heute zusammen hier bleiben. Vamos permanecer juntos hoje aqui. Hier, Noah hier. Genau. Genau, Sie bleiben hier und as crianças podem ficar aqui. Temos atividades. Ich bitte nur, dass, wenn nötig, dass die Eltern oder Verantwortliche dann aufpassen. As crianças vão ficar aqui. Eu só peço que, caso seja necessário, que os pais ou responsáveis possam estar prestando atenção e Amen. cuidando. So, ich werde versuchen, so schnell wie möglich den Gottesdienst zu machen, dass auch die Kinder nicht unruhig werden. Das heißt so 2 Stunden. Vou tentar ser o mais rápido possível aqui até para que as crianças não fiquem inquietas, ou seja, 2 horas. Okay, wir werden heute in Epheserbrief, Kapitel 1, Vamos ler no livro de Efésios, capítulo 1. Epheserbrief 1, von Vers 1 bis Vers 14. A carta de Efésios 1, do versículo 1 ao 14. Ich weiß nicht, ob wir alle Versen durchgehen werden, aber das ist der Plan, okay? 1 bis Vers 14. Eu não sei se eu vou ler todos os versículos, mas o plano original é esse, ler do 1 ao 14. Okay, lass uns erstmal gratulieren, alle Väter, né? Vamos primeiramente cumprimentar todos os pais Für unser Tag. Hier in Deutschland war am Donnerstag, né? pelo nosso dia, que quinta-feira aqui na Alemanha foi o Dia dos Pais. Gott segne uns weiterhin als Väter des Herrn für unsere Kinder. Amen. Deus continue nos abençoando como pais do Senhor para os nossos filhos. Lass uns beten auch für das Wort Gottes. Herr, danke nochmal für alle Väter, die hier sind. Senhor, obrigado novamente por cada pai que está aqui. Herr, wir beten, Herr, dass du deine Liebe in unseren Herzen jeden Tag neu machst, Herr. Nós oramos que tu derrame e renove em nós o teu amor em nosso coração. Liebe für dein Wille, für dein Wort. Amor pela tua vontade, pela tua palavra. Herr, danke für dein Wort, was wir heute hier lesen werden. Obrigado pela tua palavra que vamos Dein ler Wort aqui essa noite. ist lebendig Tua palavra é viva und hat Kraft, e Herr. tem poder. Und lass dieses Wort in uns Frucht bringen. Que essa palavra possa gerar fruto em nós. Wir beten im Namen Jesu. Nós pedimos em nome de Jesus. Amen. Amém. So, wir lesen hier ab Vers 1. Vamos ler a partir do Paulus versículo schreibt hier 1. an diese Gemeinde in Ephesus. Und fängt an, Paulus, er schreibt hier, nach dem Willen Gottes, ein Apostel von Jesus Christus, an alle, die an Jesus Christus glauben, an die Heiligen, die Gott für sich ausgesondert hat. Paulo que escreve essa carta aos Efésios e ele começa assim: Paulo, apóstolo de Cristo Jesus, pela vontade de Deus, aos santos e fiéis em Cristo Jesus que estão em Éfeso. Begrüßt dann die Gemeinde. Ich wünsche euch Gnade und Frieden von Gott, unserem Vater, und von Jesus Christus, dem Herrn. A vocês, graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Paulus nennt Gott Vater. Paulo chama Deus de Pai. Gott ist auch ein Vater für uns. Deus também é um Pai para nós. Wusstest du das? Você Dass sabia du disso? ein himmlischer Vater hast, Que você tem um Pai celestial der dich liebt, der dich geschaffen hat, que te ama e que te criou, der eine Bestimmung für dein Leben hat. e que tem um destino, um Du propósito para a sua vida. bist sein geliebtes Kind. Você é o seu filho amado. Amen. Das ist gut zu wissen, E isso é bom de saber. dass wir einen Gott haben, der uns kümmert. De saber que temos um Deus que cuida de nós. Und dann schreibt in Vers 3,
Gott, also gelobt sei Gott, der Vater. Nochmal hier schreibt er, der Vater, dann nicht nur unser Vater, aber auch der Vater unseres Herrn Jesus Christus, der uns mit allen Segen seines Geistes gesegnet hat. Ele prossegue, bendito seja Deus e Pai. Mais uma vez aqui ele chama de Pai, ele não é apenas o nosso Pai, mas o Pai também do nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo. Durch unsere Beziehung zu Christus im Himmel, denn in ihm hat er uns schon vor Erschaffung der Welt erwählt, einmal heilig und tadellos vor ihm zu stehen. Porque Deus nos escolheu nele antes da criação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis em sua presença. Hier ist eine Stelle, wo Gott vorgestellt wird als jemand, der uns segnet. Er hat uns gesegnet. E aqui Deus é apresentado como alguém que nos abençoa, ele nos abençoou. Und hier wird gesagt, er hat uns mit allem Segen. Ele nos abençoou com todas as bênçãos. Lass uns das zusammen lesen, dieser Vers, zusammen, Vers 3. Gelobt sei Gott, der Vater unseres Herrn Jesus Christus, der uns mit allem Segen seines Geistes gesegnet hat, durch unsere Beziehung zu Christus im Himmel. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Amém? Amém. Er hat uns mit allem Segen gesegnet. Ele nos abençoou com todas as bênçãos. Und das ist interessant hier, das ist wahrscheinlich in der Art und Weise, wie es geschrieben wurde, ein Lobpreislied, was Paulus hier schreibt. E é interessante que a forma como esse versículo foi escrito, isso daqui é um cântico, um louvor. Durch diesen Versen hier bis Vers 14 spricht der Apostel über die Auserwählung und diese Adoption vom Vater. Paulo fala nesses primeiros versículos sobre essa eleição, a escolha que dele ter nos escolhidos e de também o fato de sermos adotados pelo Pai. Schreibt auch über die Errettung in Christus. Ele também escreve sobre a salvação em Cristo. Und am Ende dort in ab Vers 11 bis 14 oder 13 bis 14 schreibt er, dass wir versiegelt sind, wie ein Stempel, ne? Vom Heiligen Geist. No fim desse trecho, no versículo 13 e 14, ele também menciona que nós somos selados como selo pelo Espírito Santo. Ne, ich arbeite jetzt nochmal bei der Post, bei der Deutschen Post. Ne, jeden Brief, wie wir wissen, es kommt nur mit dem Siegel, ne, mit dem, wie heißt das? Mit dem Briefmarke. Ne? Und dann muss es, damit es geschickt sein kann, muss es gestempelt werden. Uhum. Eu voltei a trabalhar no correio e toda carta que é enviada, ela precisa ter um selo antes de ser enviada e depois ela precisa receber um carimbo. Wir sind ein Brief Gottes mit dem Siegel des Heiligen Geistes in uns. Zack, markiert durch Jesus. Nós somos uma carta de Deus e recebemos o selo do Espírito Santo. Nós somos marcados por Deus. Und jedes Mal, wo dann darüber spricht, über die Adoption. E toda vez que ele fala sobre isso, sobre a adoção, und dann Errettung und dann über den Siegel. E da salvação e sobre o selo. Es kommt ein Refrain, ein Chorus von Lobpreis, von Dankbarkeit für die Herrlichkeit Gottes.
E na sequência, toda vez que ele menciona um desses tópicos, é seguido de como um coro de um louvor em gratidão pela glória de Deus. Es wäre sozusagen so wie eine sehr pfingstliche Gemeinde. Ne? Wenn über die Adoption Gottes hört, dann sagen die Halleluja, Amen, preis den Herrn. Soa como uma igreja pentecostal, porque quando eles escutam sobre a adoção, o selo, é seguido de aleluia, glórias a Deus. Lass uns das üben, wir sind ja Pfingstler. Ne? Du bist von Gott in Jesus adoptiert. Amém. Amen, okay, Halleluja, Amen. Vamos treinar aqui. Vou falar e vocês têm que reagir aí. Você foi adotado por Deus. Amen, Halleluja. É. Jonatas hat so ein bisschen reagiert wie die Pfingstler, ne? Die Pfingstler, genau. Und wir sind von Jesus erlöst. Nós fomos salvos por Jesus. Stille, Halleluja, Amen. Und der Siegel des Heiligen Geistes ist in uns. E o selo do Espírito Santo está em nós. Amen, Halleluja. Ne? Ihr Lieben, diese Stelle stellt uns vor die Rettungsplan Gottes für unser Leben. Essa passagem, ela nos apresenta o plano de salvação de Deus para as nossas vidas. Es beginnt mit unserer Auserwählung. Começa com a nossa eleição, a nossa escolha, Bevor die Welt geschaffen wurde. antes da fundação do mundo. Vers 4 sagt, also wir denn in ihm hat uns schon vor Erschaffen der Welt erwählt, einmal heilig und tadellos vor ihm zu stehen. Porque Deus nos escolheu nele antes da criação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis em sua presença. Gott hat uns ausgewählt, bevor wir noch auf dieser Welt waren. Er wusste schon, ich liebe meine Kinder. Deus nos escolheu antes de que viéssemos ao mundo. Ele já sabia que Ele amava o seu Ihr filho. Lieben, das ist wunderbar, denn Gott, seine Liebe kommt bevor unsere Fehler, bevor unsere Geschichte. E isso é maravilhoso, que o seu amor vem de antes das nossas falhas, da nossa Gott história. ist Liebe, Deus é von amor, Anfang an, desde o princípio, heute und für die Ewigkeit. hoje e para sempre. Gott ist Liebe. Deus é amor. Wir können nichts daran verändern. Nós não podemos mudar isso. Gott wird Liebe bleiben für Ele vai immer. permanecer sendo amor por todo sempre. Und dann am Ende dieser Stelle oder der Höhepunkt dieser Stelle kommt mit dieser Aussage, dass der Wille Gottes die Einheit in Jesus Christus bringt. E o ponto alto dessa passagem é quando Paulo fala que a vontade de Deus traz a unidade em nós. Lass uns nochmal Vers 3 beachten hier. Vamos mais uma vez Denn prestar atenção no alle versículo 3. Segen, wir würden ja gesegnet mit allem Segen seines Geistes. Nós somos abençoados com todas as bênçãos espirituais. Na? Und zwar durch unsere Beziehung zu Christus im Himmel. Wie steht das auf Portugiesisch? Nas regiões celestiais em Cristo. Nas regiões celestiais würden wir gesegnet. Im Himmel, in der himmlischen Welt würden wir gesegnet. Nós somos abençoados nas regiões celestiais. Und ich glaube, ich habe schon darüber gesprochen hier in einem Gottesdienst, was es bedeutet, diese himmlische Welt. E eu acredito que eu já falei sobre isso aqui no culto, o que significa essas Diese regiões himmlische celestiais. Welt ist nicht nur, wo Gott und Jesus sind. As regiões celestiais não é apenas onde Deus e Jesus estão, Sondern auch die bösen Geisten. também os espíritos malignos. Dort
in diesem Moment, wo wir also leben, in dieser Zeit, wo wir leben, E nesse tempo em que vivemos, ist die Gegenwart, wo Gott schon besiegt hat, die dämonischen Kräfte schon in Niederlage sind, aber die sind noch da. Ne? esse presente em que vivemos, esses espíritos malignos, eles já foram derrotados, mas ainda eles estão Es ist presentes. diese Spannung. Es ist da, aber noch nicht. É aquela, Was in der Bibel steht. aquela constante tensão que existe de estar, mas Jesus ainda não. ist gekommen, um das Reich Gottes zu bringen. Und das Reich Gottes ist schon da, ne? Durch die Gemeinde. Jesus veio para trazer o reino de Deus aqui. E o reino de Deus já está presente através da igreja, Aber der Böse ist auch noch da in der Welt. mas o mal ainda está presente no mundo. Und wir hier, also die in Jesus Christus sind, E aqueles que estão em Jesus, obwohl wir noch hier sind, ne, in diesem Raum, mesmo ainda wir estando aqui können nesse, schon teilnehmen an diesem himmlischen Welt. mesmo ainda estando presente aqui nesse quarto, não, nessa sala, nós também podemos participar desse mundo, dessas regiões celestiais. In Epheser 2,6, vielleicht können wir das vielleicht zusammen lesen. Em Efésios 2:6, talvez nós podemos ler juntos. Capítulo 2,6 steht auch darüber geschrieben, dass Gott hat uns mit Jesus Christus auferweckt und uns mit ihm an einen Platz in der Himmelswelt gegeben. Está escrito: Deus nos ressuscitou com Cristo e com Ele nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Ist jemand hier schon auferweckt worden? Geistlich ja. Alguém aqui já ressuscitou? Espiritualmente, sim. Geistlich in Jesus Christus. Hat uns von einem alten Leben zu einem neuen Leben mit ihm erweckt. Espiritualmente, Ele nos tirou de uma vida velha e nos ressuscitou para uma nova vida. Erinnerst du dich daran an die Taufbibelschule unterrichten? Você se lembra das aulas de batismo? Glaubst du auch daran noch? Você ainda crê nisso? Das ist eine Wahrheit, die wir nicht vergessen sollen. Isso é uma verdade que nós não devemos nos esquecer. Christus hat uns gekauft mit seinem kostbaren Blut. Jesus Cristo nos comprou com seu sangue precioso. Und durch sein Opfer am Kreuz, E através durch den Glaube an ihn, do seu sacrifício na cruz e da nossa fé die nele, Vergebung unserer Sünden, würden wir von einem Leben des Todes für ein neues Leben mit ihm leben. e do perdão dos nossos pecados, nós fomos levantados de uma vida de morte para uma nova vida com Ele. Und deswegen können wir daran teilnehmen, an diesen ganzen Segen in der himmlischen Welt, schon jetzt und heute. E por isso nós podemos participar dessas regiões celestiais já hoje. Ihr Lieben, das bringt mir Hoffnung, das bringt mir Freude, wenn ich darüber predige, wenn ich das höre. E isso me traz esperança, isso me traz alegria quando eu prego sobre isso, eu escuto sobre isso. Weil, wenn unsere Augen darauf fokussiert sind, wir sehen die Liebe Gottes in unser Leben. Quando nossos olhos estão focados nisso, nós vemos o amor de Deus em nossas vidas. Ich hätte, und du wahrscheinlich auch, ein paar Gründe, ein bisschen de estar um pouco desmotivados ou chateados. Unmotiviert zu sein, ne? Temos, Oder? Sind talvez, so viele Probleme da, oder? nós temos motivos Oh, Gott. para estarmos desmotivados às vezes, são tantos problemas. Aber in der Welt werden wir durch Bedrängnisse gehen.
Mas no mundo nós vamos passar por aflições. Aber sei gewiss, ich bin bei euch, sagt Jesus. Ich bin mit euch, Mas sagt saibam Jesus. disso, eu estou com vocês. Ich bin mit euch, sagt der himmlische Vater. Estou com vocês, diz o nosso Pai Celestial. Dein Vater sagt zu dir, Gott sagt zu dir, ich bin mit dir. Seu Pai, Deus, fala Und para weißt você, du eu estou was? com você. In Jesus Christus, du kannst von diesem reichen Tisch vom Segen, was Gott für dich vorbereitet hat, daran teilnehmen. E em Jesus, você pode participar dessa rica mesa de bênçãos que Ele preparou para você. Ja, wir können an diesem Psalm von David uns erinnern. Ne? Gott, du bedeckst mir den Tisch vor meinen Feinden. Nós podemos nos lembrar do Salmo de Davi: Senhor, tu preparas uma mesa diante dos meus inimigos. Der Feind ist da. O inimigo está lá. Unser Feind sind keine Menschen, sondern die dämonischen Kräfte. Und die sind da. E os nossos inimigos não são pessoas, são as forças demoníacas, e elas estão lá. Unseren Vater gemacht, hat uns vor den Feind gesagt, hier, ich segne meinen Kindern mit allen Segen E o in der Pai himmlischen Welt. falou diante de todas essas forças demoníacas: eu abençoo o meu filho com todas as bênçãos. Also, ihr Lieben, lasst uns daran erinnern, mein Kampf ist nicht gegen Menschen, dein Kampf ist nicht gegen Menschen. E vamos nos lembrar disso: a nossa luta não é contra pessoas. Wenn du verärgert wirst mit jemandem, erinnere dich daran. E se você está irritado, nervoso com alguém, lembre-se disso. Das ist der Teufel, der versucht hier eine Falle zu machen für dich, dass du da reinfällst, dass Beziehungen zerstört werden. E é o diabo que está criando uma armadilha para destruir relacionamentos. Erinnere dich daran, dass du die Liebe Gottes einen Zugang dafür hast. Lembre-se que Du hast einen Zugang, ne? você tem um acesso ao amor de Zu der Deus. Liebe Gottes. Das heißt, wenn du verärgert wirst, wenn du besorgt wirst, du kannst zu Gott gehen. Quando você está irritado ou preocupado, você pode ir a Deus. Wir haben gesungen, wir haben einen Vater, der mit offenen Armen dasteht. Nós acabamos de cantar que temos um Pai que está lá de braços abertos. Jesus Christus hat diesen freien Gang gemacht, Jesus Cristo, ele criou esse als livre acesso. am Kreuz gestorben ist, sein Blut vergossen hat. Quando ele morreu na cruz e Nicht, derramou do seu sangue. Weil wir etwas gebetet haben oder etwas Gutes getan haben, sondern weil Jesus Christus am Kreuz für unsere Sünden gestorben ist. Não porque nós fizemos uma oração bonita ou fizemos algo para merecer, mas porque Jesus Cristo morreu na cruz Hat uns dieses Geschenk gegeben. e nos deu esse Eine presente. offene Tür zum Vater. Uma porta aberta ao Pai. Willst du da reingehen, Você quer dem passar por Vater lá begegnen? e ter um encontro Der com o Pai, Schöpfer der Himmel und Erde, o Criador dos céus e da terra, dein Schöpfer? o teu Willst du Criador? diese Begegnung haben mit jemandem, der dich liebt wie niemand mehr? Você quer ter um encontro com esse que te ama como ninguém mais? Die Tür ist offen. Das ist gute Nachricht, ihr Lieben. E a boa notícia é que a porta está aberta. Glaubst du daran, Você dass crê nisso? Jesus Christus der einzige Weg für diese Tür ist? Jesus Cristo é o único caminho para essa porta. Halte die Hand Jesus fest, Segure firme indem na du mão de sagst, Jesus. Jesus, ich glaube daran, du bist der einzige Weg. Enquanto diz, Jesus, eu creio que tu és o único Du caminho. bist die Wahrheit. Tu és a verdade. Du bist das Leben. Tu és a vida. Nimm mich oder ich folge dir nach, oder? Leve-me, eu te sigo. Die himmlischen Segen sind da für uns, die As daran bênçãos glauben. celestiais estão disponíveis para nós. Also diese Segen, ganzen Segen sind zum Beispiel, wie gesagt, du würdest auserwählt, das ist ein
ein Segen. E essas bênçãos são, como foi dito, você foi Ok. escolhido, e isso é uma grande bênção. Du wurdest als sein Kind adoptiert. Você foi adotado como seu filho. Weißt du, als wir noch ohne Gott in dieser Welt waren, waren wir so wie Feinde Quando nós estávamos gegenüber Gott. sem Deus, andando por esse mundo, nós éramos como inimigos diante de Deus. Aber durch den Glauben Jesus, sagt die Bibel, werden wir zu Kinder Gottes. E através da fé em Jesus, a Bíblia nos fala que nós nos tornamos filhos de Deus. Nicht alle in der Welt, ihr Lieben, ich weiß, das ist ein Satz, der wir manchmal so oft hören oder sogar sagen, E, eu- alle sind Kinder Gottes. e nem todo mundo, e é uma frase que a gente escuta com frequência, mas nem todo mundo é filho de Deus. Alle sind ja Schöpfung Gottes. Todos são criação de Deus. Aber nur durch den Glauben an Jesus Christus, tut mir leid, ich kann nichts anderes predigen, das ist das, was die Bibel sagt. E Nur durch den Glauben an Jesus Christus werden wir zu Kinder Gottes. apenas, sinto muito, eu não posso pregar de outra forma, porque é isso que a Bíblia fala, apenas através da fé em Jesus Cristo nós podemos nos tornar filhos de Ich Deus. würde vielleicht anders predigen, aber Gott weiß besser als ich. Talvez eu gostaria de pregar de uma forma diferente, mas Deus sabe Weiß viel melhor do que besser, eu. viel mehr als ich. Ele sabe muito mais do que eu. Deswegen seine Pläne sind perfekt. E os seus planos são perfeitos. Und diese Adoption ist ein Segen. E essa adoção é uma bênção. Die Errettung in ihn ist ein Segen. A salvação nele também é uma bênção. Die Vergebung für unsere Sünde ist ein Segen. O perdão dos nossos pecados é uma bênção. Und dieses Siegel vom Heiligen Geist ist ein Segen, was in dieser Stelle beschrieben E o ist. selo do Espírito Santo em nós também é uma bênção. Und es ist auch wichtig, dass wir wissen, ihr Lieben, das sind geistliche Segen, E é importante saber que essas são bênçãos die espirituais von Gott gegeben werden. que são dadas por Deus. Und das heißt Gnade. E isso é pela graça. Okay, wir können diese Segen nicht kaufen, Nós, nicht verdienen. nós não podemos comprar ou merecer essas Ne? bênçãos. Also man denkt vielleicht, ich werde so viel Zehnte und Opfergabe zahlen für die Gemeinde, so werden diese Segen auch bekommen. Nein, Você pode wir können pensar, keinen Segen kaufen. se eu der tantos dízimos e ofertas para a igreja, eu consigo receber essa bênção. Ich Não, werde a gente não dá para comprar essas Ich bênçãos. werde den Armen Essen geben, Kleidung geben, damit ich einen Segen kaufen oder merecer oder verdienen kann. Nein, wir können nichts verdienen, weil wir etwas Gutes tun. Você pode pensar, eu vou dar de comer ou de vestir aos pobres para eu poder merecer ou comprar essas bênçãos. Não, Dieser Segen também não. ist von Gott gegeben. Essas bênçãos são dadas por Deus, Es ist durch seine Gnade Pela sua ein graça. Geschenk. um presente. Ne? Stellt euch mal vor, ich würde Ärger haben mit jemand hier in der Gemeinde. Imagine só, eu vou ficar irritado com uma pessoa aqui da Ich igreja. würde mit dieser Person streiten und alles Mögliche schlimm tun mit dieser Person. Eu brigo com essa pessoa, Tage werden vergehen und Wochen. Ich werde sogar sie vergessen, nichts mehr mit dieser Person haben. e aí zu tun haben. os dias passam e eu não vou querer saber ter nada mais com essa Und pessoa. plötzlich kommt diese Person mit einem Geschenk in der Hand zu mir, De repente essa pessoa chega com um presente na mão para mim, voller Liebe, voller Freude. cheio de amor e de alegria. Ungefähr so hat Gott das mit uns getan. E Deus fez assim conosco. Und dieses Geschenk hat das Leben von seinem einzigen Sohn gekostet, E esse presente custou a vida do seu único filho, weil er uns liebt. porque ele nos ama. Und hier schreibt Paulus, das ist durch Jesus Christus getan.
Isso, diesen Segen. Durch Jesus haben wir diesen ganzen Segen. e é através de Jesus Cristo, Paulo diz que temos todas Durch essas das bênçãos. Opfer von Jesus haben wir die Adoption, die Errettung und so weiter. Através do sacrifício de Jesus, nós Das temos ist a adoção, a salvação e etwas, etc. was Jesus getan hat Isso é in algo unserer Stelle. que Jesus fez em nosso lugar. In Vers 3, lasst uns das zusammenfinden. In Vers 3 steht, jetzt wird es schwierig, wahrscheinlich auf Deutsch. Okay, Vers 3, wenn die Zähler. Ja, ja. Vers 3, in Christus. Nicht durch uns, in Christus. In Christus. Amen. Lasst uns das zusammenfinden. Nächster Vers. Vers 9. Vers 9, genau. Finden wir dort der Name Christus? Vers 9. Vocês encontram ali o nome de Cristo, no versículo 9. Durch Christus. Vers 12. Versículo 12. Finden wir dort in Christus? Você encontra ali também Cristo. Nicht durch uns, durch unsere eigene Kraft, aber durch Christus würden wir gesegnet. Através de Cristo nós fomos abençoados. Vers 13. No Finden wir versículo auch dort? 13 você também encontra lá. Ja? In ihm, ne? Genau. In ihm, Nelly. Nicht in uns, Não em nós, e sim nele. nicht in dir, Não em você, in ihm. nele. Wollt ihr noch mehr? Oder ist es genug? Vers 7. Vocês querem mais ou já é suficiente? Vamos para o versículo 7. Durch Marino. Durch Bruno. Através do Marina, através do Bruno? Durch ihn. Não, nele. Durch Jesus. Através dele. Und Vers 11 nochmal. No versículo Nee, 11. Vers 11 waren wir noch nicht. Na, in Masira. Nein, in ihm. In Vanya. Nein, in Jesus. Não foi na Mazira nem na Vânia, Und sim Vers nele. 13. No versículo 13. A gente já Ja. leu esse. Nachdem ihr das Wort der Wahrheit, die gute Botschaft von eurer Rettung gehört habt, Durch würdet auch ihr durch ihn. Auf Deutsch kommt das am Ende. Ne? Ja. Durch ihn. nele. Ihr Lieben, Gott hat uns ganz kurz jetzt nur, damit wir uns ein bisschen vertiefen in diesem Segen, die Auserwählung zum Beispiel. Só para que nós nos aprofundemos em alguns pontos aqui. Por exemplo, a escolha, a eleição. Berühre deinen Nachbarn und sagt, Gott hat dich auserwählt. Encosta no seu irmão Deus do te lado e fala escolheu. assim: Deus te escolheu. Deus te escolheu. Toca aí no irmão aí. Deus te escolheu. Deus te escolheu. Deus te escolheu. Ihr Lieben, jetzt predige ich nicht über Prädestination, okay? Não estou pregando sobre predestinação, Sondern einfach über dieser Fakt, dass Gott uns auserwählt hat. e sim por esse fato que Deus nos escolheu. Ob das schon vorherbestimmt ist oder nicht, ist eine Sache für ein anderes Mal. Se está predeterminado ou não, é um assunto para outro, Fakt ist, outro Gott dia. hat dich auserwählt und O fato é hat que uns Deus auserwählt te als seine escolheu, Ele Kinder. nos escolheu como seus filhos. Und das ist, wie gesagt, nicht auf unsere eigene Leistung, E não é baseado na nossa performance, sondern er hat zu dir geschaut und einfach dich geliebt und seine Gnade. simplesmente Ele nos viu e nos amou pela sua graça. Und der Vers 4 sagt, er hat uns ausgewählt, Verso 4, Vers 4 sagt, es hat eine Bestimmung, warum wir erwählt worden sind.
E o versículo 4 fala que tem um propósito por ele ter nos escolhido, damit wir heilig und tadellos vor ihm stehen. para sermos Ok? santos e irrepreensíveis em sua presença. Das ist die Bestimmung. Gott hat dich erwählt, damit dein Leben vor ihm heilig und tadellos ist. E esse é o propósito. Ele te escolheu para que para você ser ter uma vida santa e irrepreensível em sua presença. Also, das heißt mit anderen Worten, hat nicht dich so erwählt, gesagt, Jonatas, ich erwähle dich, komm, folge mir nach. Komm. Aber bleib so, wie du bist. Nein. Ou seja, ele não chegou e falou assim, Jonatas, eu te escolhi, vem, me segue. Agora eu vou, né? Me segue. Mas permaneça do jeito que você está? Nein. Não. Komm mit mir, sagt Gott. Ich habe dich erwählt. Vem comigo, Jesus diz, Deus diz. Dein Leben wird verändert. Eu te escolhi e sua vida vai ser mudada. Das ist ein Prozess der Heiligkeitsprozess. E isso é um processo de santificação. Amen. Dass wir mehr und mehr wie Jesus werden. Dass unser Charakter verändert wird. Dass unser Herz verändert wird. Que nós possamos nos tornar cada dia mais parecidos com Jesus, que o nosso coração e o nosso caráter sejam transformados. Und das kann, ihr Lieben, nur durch Jesus in uns. E isso só acontece apenas Diese através de Jesus em nós. Passiert nur, wenn die Liebe Jesu in unseren Herzen ist. Só acontece quando o amor de Jesus está em nossos corações. Amen. Dafür wurdest du erwählt. E para isso Amen. que você foi escolhido. Und in Vers 5 spricht über diese Adoption. Versículo 5, Paulo fala sobre a adoção. Ne? Durch Jesus Christus werden wir zu seine Kinder. Und in der römischen Zeit E através de Jesus Cristo nós somos feitos filhos dele. es war die Kultur so, dass Kinder adoptiert worden sind, damit der Familiennamen weitergegeben wird, zum Beispiel. Ne? E nos tempos romanos, esse processo de adoção às vezes era usado para que a linhagem, o nome da família tivesse prosseguimento. Ein Vater sagte zu jemand, zum Beispiel, du wirst mein Kind, ich will dich adoptieren und du wirst meinen Namen oder Nachname haben. Já tentei. O pai diz para o filho, olha, eu vou te adotar e você vai ter o meu nome, o meu sobrenome. Oder zum Beispiel os bens, die materiellen Sachen auch, ne, damit es weitergegeben sein kann. E também ele podia passar para esse filho seus bens materiais. Und nachdem suas posses. dieses Kind adoptiert worden ist, hätte er nichts mehr zu tun mit seinem irdischen Vater gehabt. E a partir do momento que aquela pessoa fosse adotada, ela não tinha mais nada, nenhum tipo de relacionamento com o seu pai terrestre. Keine Verantwortung mehr gegenüber seinem biologischen Vater, sondern mit seinem neuen Vater. Ele não tinha mais nenhuma relação com o seu pai biológico, e sim com o seu novo pai. Das ist ein Bild, was der Apostel Paulus nimmt, wo sagt, ihr lieben Christen, ihr würdet durch Jesus Christus adoptiert. Ihr würdet zu Kinder Gottes. E essa é uma ilustração que o apóstolo Paulo fala aqui e usa falando, olha, vocês se tornaram filhos de Deus. Männer, Frauen, ihr, die an Jesus glaubt, homens e mulheres que creem em Jesus. Habt den Heiligen Geist empfangen. Vocês receberam o Espírito Santo. Und dieser Geist produziert in euch diese Adoption. Ihr seid jetzt Kinder Gottes.
E esse Espírito produz em nós essa adoção, nós nos tornamos filhos de Deus. Jetzt bist du ein Kind des Königes, Agora você Jesus é Christus. filho do Rei Jesus Cristo. Du hast eine neue Identität. Você tem uma nova identidade. Du kannst deine Vergangenheit verlassen, ne? Deinen biologischen Vater, ne? In diesem Sinne, ne? Verlass nicht dein biologischer Vater, sondern Você pode deixar o seu passado biológico, assim por dizer, não deixe o seu pai biológico. aber wir sind jetzt privilegiert. Danke. Nós somos privilegiados. Amen. Und auch interessant, dass jetzt können wir vielleicht Johannes, ich glaube Johannes 8, 38 lesen. Podemos Ich hoffe, ler João dass ich 38? richtig aufgeschrieben habe. 38. João 8. Ja, genau. É 8:38. Ne? Não é isso? Genau, ich rede von dem, ne? Hier, was ich bei meinem Vater gesehen habe. Das ist ein Satz von Jesus. Essa é uma frase de Jesus. Eu estou dizendo o que vi na presença do Pai. Auch wir, also auch ihr tut, was ihr von eurem Vater gehört habt. Vocês fazem o que ouviram do Pai de vocês. Und dann in Vers 44, E no versículo 44, Jesus spricht hier sehr hart. Jesus fala aqui de uma forma dura. Euer Vater ist nämlich der Teufel und ihr wollt das tun, was euer Vater will. Vocês pertencem ao pai de vocês, o diabo, e querem realizar o desejo dele. Es ist eine harte Ermahnung von Jesus. Aqui é uma advertência Wenn wir- dura de Jesus. Nicht gemäß des Evangeliums leben, sind wir Kinder des Teufels. Se nós não vivemos de acordo com o Evangelho, nós somos filhos do diabo. Ihr Lieben, diese Adoption von Gott verändert auch unsere Identität da drin. Dass wir nicht mehr Sklaven des Teufels sind, sondern wir sind Sklaven oder Diener Gottes. Essa adoção, ela muda a nossa identidade. Nós não somos mais escravos do diabo, sim somos servos de Deus. Diese Adoption bedeutet, dass wir Kinder Gottes werden und nicht mehr die Ringrichtung, was wir verdient würden, bekommen werden. Essa adoção significa que nós somos filhos de Deus e não vamos receber a execução que deveríamos. Aber es bedeutet auch, unser Vater hat eine total andere Identität als der Vater dieser Welt, als der Teufel. Também significa que o nosso pai tem também uma identidade totalmente diferente que o pai desse mundo, o diabo. Also, das ist eine komplette andere Denkweise und Art und Weise, wie wir leben. É uma forma totalmente diferente de pensar e de viver. Amen. Das ist ein Segen für uns, E isso é uma bênção para nós. dass wir neue Richtung bekommen, wenn wir Kinder Gottes werden.
Nós Wir haben, recebemos uma nova direção quando nos tornamos filhos de Deus. wir haben jetzt die Fähigkeit, den Wille des Vaters zu tun. Nós temos agora a capacidade de realizar a vontade de Deus. Denn Jesus gibt uns die Kraft, der Heilige Geist gibt uns die Kraft. Porque o Espírito Santo nos dá a força para isso. Jesus zeigt uns den Weg. Er hat uns schon sein Vorbild Ele nos mostra o gegeben, caminho e ele já nos deu wie wir den Vater gefallen o können. seu exemplo de como podemos agradar ao Pai. Jesus hat Menschen geliebt, Menschen gelehrt, Ele amou as pessoas, ele ensinou den as Weg des pessoas Vaters zu gehen. a andar no caminho do Pai. Du wurdest dafür berufen als sein Kind auch. Amen. E você também foi chamado para isso como seu filho. Menschen zu lieben und Menschen in die Gegenwart Gottes zu bringen. A amar as pessoas e a trazer as pessoas à presença de Deus. Weil du etwas besitzt Porque durch dein himmlischer Vater. você tem algo através do seu Du besitzt jetzt die Liebe Gottes Pai Celestial. Você durch Jesus. tem agora o amor de Deus. Gib es weiter. Transmita ele. Du hast jetzt die Information sozusagen oder die Lehre von deiner Identität als geliebter Kind, als jemand, der gerettet wurde. Jetzt hast du Hoffnung für die Ewigkeit. Você recebeu Gib das weiter. esse ensinamento da sua nova identidade em Jesus, que você é um filho amado, que você é salvo, e você pode também passar esse ensinamento adiante, Damit der Herr verherrlicht wird. para que o Senhor seja In glorificado. Vers 6 steht, ich mache jetzt schon ein bisschen weiter, denn ich habe gesagt, ich mache nicht lang. Eu vou prosseguir, porque eu falei que não ia demorar hoje. Wir haben noch 1,5 Stunden. Falta só 1h30. Und es dient zum Lob seiner herrlichen Gnade. Ne? Para o louvor da sua gloriosa graça. Diesen ganzen Segen, was du bekommen hast, ist für den Lob des Herrn. Todas essas bênçãos que você recebeu são para o louvor do Senhor. Du bist ein Kind Gottes. Gott hat dich von dem Tod errettet. Você é um filho de Deus. Ele te libertou, te salvou da morte. Für sein Lob. Para o seu louvor. Hier steht, dient zum Lob seiner herrlichen Gnade, mit der er uns durch seinen geliebten Sohn beschenkt hat. Está escrito no versículo 6, para o louvor da sua gloriosa graça, a qual nos deu gratuitamente no amado. Erinnert ihr euch an diesen Moment, als Jesus Christus getauft worden ist? Vocês se lembram daquele momento em que Jesus foi batizado? Der Himmel öffnete sich und Gott sagte, das ist mein geliebter Sohn. E o céu se abre e Deus fala, este é o meu filho amado. Jesus ist der geliebte Sohn Gottes. Jesus Cristo é o filho amado de Deus. Nicht Buddha, nicht Mahatma Gandhi, nicht Não outras Maria. pessoas, não Buda, não Gandhi, não Ana Maria. Jesus ist der Messias, Jesus é o Messias, der gesendet wurde, que foi enviado, der geliebte Sohn Gottes, o amado Filho de Deus, der gekommen ist, um zu leiden. Jesus ist gekommen, um ins Kreuz zu gehen, für meine und deine Schuld. que veio ao mundo para sofrer. Ele veio para sofrer pelo meu e o seu pecado.
Und wir können heute durch dieses Opfer von Jesus Vergebung von unseren Sünden empfangen. E através desse sacrifício de Jesus, nós podemos hoje receber perdão, Indem wir glauben, Gott, ich glaube daran. Jesus, es war notwendig, dass dein Sohn stirbt, damit meine Sünden erlöscht werden. ao crer e confessar, Senhor, eu creio que foi necessário que o teu filho morresse para que o meu pecado fosse perdoado. Und das ist ein Akt auch der Demütigung, ihr Lieben. Isso também é um ato de humildade. Zu glauben, ich bin so schlimm gewesen oder ich bin so ein Sünder, dass es notwendig war, dass der Sohn Gottes kommen muss, um zu sterben. De crer que eu era tão pecador que foi necessário que o Filho de Deus viesse morrer em meu lugar. Und er hat das getan. Wenn du daran glaubst, E ele fez isso. E se você crê nisso, deine Sünden sind vergeben. seus pecados são perdoados. Jesus hat alle deine Sünden schon an diesem Kreuz genommen auf sich. Jesus tomou sobre si, naquela cruz, todos os seus pecados. Er ist da an diesem letzten Atemzug, Vater, ich gebe mir mein Leben in deine Hand, ne? So ungefähr. E nos seus últimos fôlegos, ele fala ao Pai, eu entrego minha vida em tuas mãos. Und Jesus ist dann tot. E aí ele morreu. Er würde dann gegraben E ele foi sepultado. und da war dann keine Hoffnung mehr irgendwie. Aber am dritten Tag ist er auferstanden. Jesus hat den Tod besiegt. E já não havia mais nenhuma esperança, mas no terceiro dia ele ressuscitou, ele venceu a morte. Und das ist auch etwas, was wir glauben. Jesus hat die Macht des Todes besiegt. Nur er kann. E isso também é algo que nós cremos. Jesus, ele venceu o poder da morte e só ele pode Er kann uns das schenken. nos dar esse Wir presente. glauben, wir werden auferstehen. Nós cremos que vamos também ressuscitar. Wegen der Kraft, der Jesus Christus von den Toten auferweckt hat, werden wir auferstehen. Através do poder que também trouxe Jesus Cristo dentre os mortos, também iremos ressuscitar. Denn diese Kraft ist in uns. Porque esse poder habita em nós, Durch den Heiligen Geist. através do Espírito Santo. Das ist ein Segen. E isso é uma bênção. Ihr Lieben, wenn ich vielleicht über finanzielle Noten und predigen würde, dass du reich wirst und keine Probleme, ich würde wahrscheinlich viele Hallelujahs oder würden wir wahrscheinlich viele Halleluja, Gloria a Deus, ich will das auch. Oh, nichts kaputt machen. Talvez se eu falasse sobre Heilung, du wirst problemas, geheilt jetzt von dieser Krankheit, im Namen Jesus. problemas financeiros e prometesse a você que Wir você wollen sehen, oder? Wir wollen gleich sehen das Ergebnis von prometesse a etwas. você toda sorte de bênçãos financeiras ou que você vai ser curado. Aber Nós queremos ver imediatamente um resultado. der Segen Gottes ist für uns garantiert im Himmel auch. Und wir können auch heute davon desfrutar, genießen. Mas a bênção de Deus ele já está garantida nos céus e nós podemos Das desfrutar ist eine dela hoje. Verheißung. Die ganzen Segen ist eine Verheißung. E as bênçãos, essas bênçãos aqui, elas são uma promessa. Das ist keine Spiel, was Gott mit uns macht, sondern das ist eine Wahrheit, eine Verheißung, die Gott uns gelassen hat. Isso não é um jogo que Deus fez conosco, é uma promessa que Ele Und nos deixou. wenn wir daran glauben, das verändert unser Leben heute und jetzt. E quando nós cremos nisso, isso muda a nossa Auch vida wenn wir agora. nicht sehen können, auch wenn wir eine Welt sehen, die in Krieg ist,
kaputt ist. Mesmo quando não conseguimos ver, nós vemos um mundo que está quebrado e em guerra. Auch wenn wir sehen, dass vielleicht Beziehungen zerstört sind in unseren Familien. Quando vemos que os relacionamentos estão destruídos em nossas Die famílias. Verheißung bleibt. A promessa de Jesus Alles wird permanece. vergehen, aber das Wort Gottes wird nie vergehen. Tudo passará, mas a palavra de Deus não passará. Das ist ein großer Segen. E isso é uma bênção. Glaubst du daran? Du bist gesegnet. Você crê nisso, você então é abençoado. Wir sind gesegnet. Nós somos Sei abençoados. sicher, du bist gesegnet Esteja certo disso, você é abençoado durch dein Glaube an Jesus Christus. através da sua fé em Jesus Das Cristo. reicht E isso é suficiente für ein glückliches Leben im Chaos. para uma vida de felicidade em meio ao caos. Wenn Jesus im Boot ist, Quando Jesus está no barco, es kann kommen jede Art von Sturm, oder? todo tipo de tempestade pode vir. So war es mit dem Jungen. E Ein großer Sturm. foi assim que aconteceu com os discípulos. Aber Jesus war auf dem Boot. Uma grande tempestade veio, mas Jesus, ele estava no barco. Jesus hat diesen Sturm gestillt. E ele acalmou a tempestade. Und ihr Lieben, auch wenn dein Sturm noch nicht gestillt worden ist, Mesmo que essa tempestade ainda não se acalmou, dein geistlicher Sturm in Jesus ist schon gestillt. a sua tempestade espiritual, ela já Du foi bist acalmada schon em sein Jesus. Kind, du bist schon erkauft worden, du hast schon den Sieg Você já über é, den Tod. já é seu filho, você já foi comprado e você já tem a vitória sobre a morte. Ist das Geschenk, was unser Vater im Himmel uns gibt, E esses são os presentes que o nosso Pai Celestial nos durch dá, Jesus Christus. através de Jesus Cristo. Vater, danke für dein Geschenk, für dein Segen, Herr. Senhor, obrigado pelo teu presente, Dass pelas du uns tuas bênçãos. geliebt hast von Anfang an, Tu Herr. nos amou desde o princípio. Herr, und du hast deinen einzigen Sohn geschickt, damit wir Hoffnung haben können, Tu Herr. enviaste teu único filho para que possamos ter Herr, esperança. heute in Jesus wissen wir, woher wir kommen, aus einem Leben unter Feindschaft mit dir, Herr. Em Jesus nós sabemos de onde viemos, de uma vida de inimizade contigo, Senhor. Aber durch Jesus, wir wissen heute, wo wir sind. E através de Jesus nós sabemos também onde nós Wir estamos. sind vergeben. Nós somos perdoados. Durch das Opfer von Jesus sind wir erkauft worden für ein neues Leben. Através do sacrifício de Jesus Cristo nós fomos comprados Wir para uma haben nova eine neue vida. Identität. Danke, Vater, dass wir dein Kind genannt werden E können. recebemos uma nova identidade. Obrigado, Senhor, que nós podemos ser chamados Danke, dass teus wir filhos. sogar dein Freund genannt werden Obrigado können. que Herr. também somos chamados de Du teus willst amigos. unser Freund sein. Tu queres Gott. ser nosso amigo, Deus. Gott, der Himmel, der Schöpfer von Himmel und Erde, das ganze Universum geschafft hat. Deus que criou Tu os céus e a terra e todo o Möchtest universo. unser Freund sein. Queres ser nosso amigo. Du möchtest uns mitnehmen auf den Weg, wo es Leben in Fülle gibt. Nos quer guiar-nos ao caminho onde há Herr, vida. begegne du die Herzen, die hier diese Botschaft hören, Herr. Senhor, toca nos Und corações que berührt estão sind, ouvindo Herr, essa durch mensagem. dein Wort in diesem Moment, E Herr. estão se Und sentindo tocados ein por essa mensagem. Ja sagen zu dir, Herr. E estão Und dizendo sim sagen, para ti. ja, Jesus, ich glaube, ich brauche Vergebung. E dizem, sim, Senhor, eu preciso de perdão. Vergib du mir, Herr, Perdoa-me, dass Deus, ich dich vergessen, deine Wege vergessen para habe. que eu não te esqueça e não esqueça os teus caminhos. Danke, dass ich Vergebung heute hier finden kann durch dein Kreuz, Que eu possa Jesus. encontrar perdão através da tua cruz, Senhor. Du kannst jetzt vor Gott dein Herz stellen, Você ihr pode Lieben. colocar agora diante de dieses Deus o seu Gebet in coração dein Herz machen. e fazer essa oração em seu Du kannst coração. mit deinem Mund bekennen und in dein Herz glauben heute, dass Jesus Christus der Herr und Retter deines Lebens ist. Você pode crer em seu coração e confessar com a sua boca que Jesus Cristo ressuscitou. E Du kannst das heute tun vor der Gegenwart des Herrn. Você pode fazer Und isso hört diante dich. da presença Und de er Deus. sieht dich E Ele te escuta e te vê. und er nimmt dich an. E Ele te recebe, te aceita. Danke, Herr. Obrigado, Senhor.
für die Hoffnung, pela esperança, dass wir tragen können heute auf dieser Erde. que podemos carregar hoje, Senhor, Als deine Gemeinde, Herr, como tua igreja, versammelt hier, Herr, reunidos aqui, in Einheit, Herr, für dich, Herr, em unidade para ti, Senhor, stehen können, Herr, weil wir verstanden haben, porque compreendemos, wir sind in dir mehr als Sieger, Herr. nós somos em ti mais que vencedores. Danke dafür, Herr. E obrigado por isso, Senhor. Für jedes Familie, jedes Leben, die hier auch diese Botschaft hören und diesen Schritt nehmen zu dir, Herr. Cada família, cada vida que estão escutando essa mensagem e querem tomar esse passo. Herr, du kennst auch jede Situation, jede Problem auch von jeder Conheces Person hier. cada situação, cada problema de cada pessoa. Ich bete auch, Herr, dass du auch dort mit deiner Trost kommst, ja, E eu peço também, Senhor, que tu venhas com teu consolo, deiner Kraft, com tua força, im Namen Jesu. em nome de Jesus. Amen. Amém. Halleluja. Amen. Ja, guter Vater. Vamos orar, vamos cantar mais uma vez.